Jose. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanisian. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan, at angwan mu na ku kening sukulan ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, ba ra kang asuyuan ampong apurian, manggaman king alang angga. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa na ning pakalulu at Dios ning sablang tula. At king uli ning tune mung pamamalikid king kakayap ning tau, inari mu pung depatan king kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau, king kalinis-linisan nang atyan Mariang kasantu-santusan. King kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki ing Patriarkang San Jose, ba ne maging tune esposo ning Indung Birhen, at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing anak mu. O Dios Ibpa, a king uli nita, pigkaluban meng dakal a grasya, at ngeni tinepu pepanuknangan king banua, king mataluktuk a trono ning ligaya. At anti ning iting kanwanan a santo, tune kang patulunan, ipanigapu ku pu keka, ing balikdan na ku ning alang anggang kayap mu. Ipatawad mu ing kasalanan ku, at layun mu kung iyuli king sampat a maging panibatan nitang alang anggang tula. Lukluk tamu pu. Kapigaganakan king kalimang aldo. Kapakumbaban. Mag-aral kayu kanaku, pablasang mamuku at mababa lub. Kang San Jose, makatas ya uri ning kapakumbaban, uling babaluan na king kapurian at dangalan, bukud para king Dios, at ing ninu ya mang lelangan, ala yang kabaldugan. Uli niti, kapakumbaban karing mengaintulid, ing makapasubaling galal a tinggap na king Dios. Ing Dios, ilang gagamitan nang kasangkapan ding mapagpakumbaba, ban matupad ing paksa ning pangalalang ning yatu. I San Jose, akalma na ing akatubale ne ing Dios, at nanu ing e na ipaglibe ning ninumang ari, wari't kayabe ne aldo-aldo i Kristo, ing Anak ning Dios a mabie. Nung balikdan tamu ing bie nang San Jose, ala tamung akit mosang bage pagmulalan. E ya menaral at tinalan nanumang pamanungkulan. Dapot mibie-bie yang makapasubaling katahimikan. Tuturu no kekatamu ning bie nang San Jose ding simpling bage. Tuparan ing katungkulan tamu king mipmung katapatan at kababan lub, at mayakit kang marangal arapan na ning Dios. Ing kapakumbaban, tatak ne ning kapuri-puring asal. Potang ing tau atanggap ne ing papuri at dangal, at e ya magmatas, tau yang mapagpakumbaba. Potang atatanggap ne ing pekamusmus dili anting kaparang tau, Tau yang marangal at pakumbaba. Pasaup tamu kang San Jose, ba tang maging mababa lub kawangis na. Siklaud tamu pu. Panalangin king kalimang aldo. Itamu ngan pu. O San Jose, salamat king alimbawa mung kapakumbaban. Mangalati ku ngening aisip ku ing kanakung kapagmaragulan. Nung atin kung agawang mayap, manandaman kung lugma, nung e ra papaulagan o belikdan. Paganaka mu sanang parati kaku, o Mamung Santo, ing kailan nang ulaga ning katasan. Aganaka ku sang parati, king nung sarili ku mu ala kung akarapat. Kanita mamulaklak king bie ku ing kamulub, at malyari na ku namang agamit kasangkapan ning Dios king keyang kayarian. Iya nasa. Ngeni pu king katahimikan sampilan tala deng grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena king pamamilatan nang San Jose. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a pamupus. Itamu ngan pu. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan, ngening akakit da kang misna king kalam at grasya, nuan karing sablang angeles ampong santos. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan a ostyang manatbus king meto ketawan. Nuan la ring mata mung minunang diling menakit king materang paninayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuna, minuma king lupa nitang e ra kararagling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas mekarandam king mal a yasbuk nang Jesus, ketang makayamang amanung tatang. Nuan ya yang dila mung maralas mekisabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapat ganakan mu sa maligayang santo, king mapalad ka, nung makasaplala ka king matas a kamalan. Lasa utang mu iti karing makasalanan. Uli nung e pin ing pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungul ing Anak ning Dios, at e mu naman sa akalman ing kinaul met sinese king pagalmut puyat. Inya pin ampunan mu ke sa kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal, kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uli ning pangakabus ning kaladua mi. E mu ke sa pu pabustan malugud ming santo, panwalu mu ke sa kaba ning bie mi, at ampunan mu kami, lalung-lalu na king kamatayan mi. Iya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu para kang himno kang San Jose. Lukluk tamu pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kalimang aldo ning kekatamu pung pamagnobena kang San Jose at kapat nang Domingo ning, kalimang Domingo ning Kuaresma. Kambe da pu deng kekatamu pung pasariling kapagnasan, daraun tala naman pu deng makatuking intentions. Deng kekatamu pung sponsors, Mr. Abel and Mrs. Lydia Canlas and family, Mr. Juanito and Mrs. Nora Samson and family, Mr. Emmanuel Canlas, Miss Mary Jane Vino. Deng kekatamu pung love offerers, deng kekatamung Children of Mary Immaculate, EMDC, Couples for Christ, Parian Sur, at Parian Norte. Kapasalamatan da pu deng makatuki kambe da ring karelang pamilya. Mr. and Mrs. Chris Macoslog and family. King aldo nang kebaitan Most Reverend Florentino Labarias, Dominga Sanggalang, Jason Pamintuan, Tyler Macuslog. King ordination anniversary nang Father Venancio Biray. Special intention nang Jonathan Mercado. Para king malalagwang kapaldanan dari Most Reverend Florentino Labarias, Father Jesus Layug Jr., Father Marcelino Miranda, Jeffrey Diaz, Michael Musning. Para king alang anggang kapainawan ning kaladua dari Domingo Sr., Rosita, Bernardo, Patria, Besondial, Epidio, Norma, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Oliver Yalong. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ini na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ini na ing aldo ning kaligtasan, magbalita na lub ning Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage a makataki, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ini na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ini na ing aldo ning kaligtasan, magbalita na lub ning Dios. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Domingo na ning Laetare, Domingo na ning Tula. Paganaka na ning pisamban kekatamu, ing malapit ne ing aldo ning pamagsaya, ing aldo ning Paskua at pamanyubling mebie na ning Ginu. Iting kapat nang Domingo ning Kuaresma, manatad yang tula sana karing kekatang pusu at kaisipan, uli ning kapigaganakan king regalu ning kekatang kaligtasan. Pakamalan kung kapatad, umpisan taya ining Santa Misa, makiarap king Dios at balang metung king kapakumbaman a pusu. Manyawad tang tawad karing kekatang agawang pamikasala. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O malugud at maganakang Ibpa, kaluguran ming binaing meto ketawan. Mananu na sanang ing krus nang Jesus a Anak mu, ya ing maging tanda kekami king kayabe ra ka, karing aldo ning lungkut at kasakitan.